vreau să-mi ninți mama ce mă prepti. Eu, mama, am problema. Păi ce știi, sine? Kakvi imaš problema? Dobio sam usko jedincu. A prepću te. Prepću te, kako si mogao dobiti jedincu, a tek si prvi razred? Mama, ali ja nisam kriv. Pa ko je kriv ako nisi ti kriv? Kriv je moj brat. Ma kako je kriv brat? On je meni rekao da ja ne moram učiti. To ti je rekao. A sad ću ga prepti. Prepću ga. Sad ću ga prepti. Sad sam se izvukao. Ješ mi žao, brat, uvijek bude zbog mene bijen. Znaš da će ti sad prijepiti? No, mama, što je bilo? Mali je sve priznao šta sam rekao, rekao je da ne mora učiti. Ma kada, ma laže sve. Ma nemoj mi lagati, dolazi vam. Ješ mi žao, brata, uvijek bude zbog mene bijen.